Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ та паттӑр ывӑлӗ Андриян Григорьевич Николаев космонавт летчик 1929 ҫулхи авӑн уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче Сӗнтӗрвӑрри районне кӗрекен Шуршӑл ялӗнче ҫуралнӑ. Ыран шӑпах унӑн ҫуралнӑ кунӗ. Паян пирӗн студи хӑни чӑваш халӑх ҫыравҫи, историкӗ, сӑвӑҫи, драматургӗ Андриян Григорьевич Николаевӑн ҫывӑх юлташӗ Михаил Николаевич Юхма. Халӑхран Юхма Мишши теҫҫӗ. Михаил Николаевич, сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх сунатӑп пурне те. Эсир Андриан, Никол... Андриан Григорьевич Николаевӑн ҫывӑх юлташӗ. Каласа парӑр-ха тархасшӑн чӑваш кӑйкӑрӗпе эсир хӑҫан тата ӑҫта паллашнӑ? Андриан Григорьевич Николаев тӗлӗнмелле ҫынччӗ. Вӑл унпа паллашни ӗнтӗ вӑл хӑй евӗрлӗ пулса иртрӗ. Чӑн малтан вӑл космоса вӗҫсе кайни ҫинчен эпӗ Тюменьре командировкӑра чухне пӗлтӗм. Вырӑс писателӗпе Иван Ермаковпа паллашнӑ. Ҫав пӗррехинче ирхине ирех чупса кӗтӗм ман пата. Ваш, тет, чуваш полетел, тет хайхи, савӑнса кайса ӗнтӗ. Кайран Шупашкара таврӑнсассӑн ӗнтӗ пурте эпир ҫамрӑк писательсем питӗ савӑннӑ. Пирӗншӗн вӑл тӗлӗнмелле пысӑк пулӑмччӗ. Сӑвӑсем нумай ҫырнӑ, поэма та ҫыртӑм ун ҫинчен. Пӗр сӑвӑ «Правда» хаҫатра та пичетленетчӗ пӗрремӗш страницӑра. Вот а курассан те эпир ӑна ун ҫине чысланӑ чухне ӑна пӗтӗм халӑх хушшинче ӗнтӗ аякран кӑна курнӑ. Ҫывӑх курса калаҫма май пулать тесе ӗмӗтленнӗ ӗнтӗ паллах, но ун ҫине капла май пулман темелле-ши. Вара пӗррехинче коммунизм ялавӗ эп унччен хаҫатсем пурне те вуласа пынӑ ӗнтӗ. Коммунизм ялавне уҫатӑп та санта пӗр хӗрача портречӗ. Мӗнле палланӑ хӗрача тетӗп. Аялта ҫырнине вулатӑп. Зина, космонавт йӑмӑкӗ. Хайхи аса илех кайрӑм. Зина, ку вӗт-ха эпир 1954 ҫулта вӗренме килессӗн, эп каяр шулса вӗренме килнӗ. Октябрь вӗҫӗнче кӑна вара общежитире вырӑн пулман тепен те хваттере кӗнӗ. Колхоз урамӗ 12-мӗш ҫуртра. Пирӗн хваттер хуҫи, эп ӑна Петя тете тесе калаттӑмччӗ, чӑвашла ӗнтӗ дядя Петя, тетя Зина питӗ лайӑх ҫынсемччӗ. Вара эпир студентсем пур та пӗр пӳлӗмре. Тепӗр пӳлӗмре хӗрачасем пурӑнаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Зина. Ҫак Зина вара хваттере кукка тетчӗ. Апла хайхи шухӑшлатӑп, эпӗ студент чухне ӑна куккӑшӗ патӗнче пурӑннӑ. Тӗлӗнсе кайрӑм. Вара хай чупса кайрӑм та калатӑм те, Петя, чӑнах-и тетӗп, эс ун кукӑшӗ кукӑшӗ тет, эс вара тет, тет, калаҫу тет. Мӗнле курмӑн тет. Эс ҫав ҫине ман паҫҫара тет, кунӗпе пӗрле тет, астӑватӑп-ха тет, мӗнле юрӑсем те пӗрле юрла. Кӗрешӗшӗ те тет, чӑнах та аса манман ӗнтӗ вӑл, чӑнах та пӗр ҫамрӑк вара чӑнах та Андриян ятлӑччӗ вӗт-ха тет. Пӗтӗмпе илтӗм-ха илтӗм. Эпир вӗт-ха авто эпӗ сакӑр ҫул маларах курнӑ, унпа паллашнӑ, унпа юрланӑ, унпа тата мана тӗлӗнмелле япала ӗнтӗ эп ун чухне ҫамрӑк хӗрсемпе ҫӳремен-ха, мана пӗрремӗш хут хӗре чуптунине каласа панӑччӗ. Куҫ умне тухса тӑчӗ ҫав япаласем пӗтӗмпе хайхи. Петя тете, сирӗн яла ҫитме инҫе мар тет, халь питӗ ҫӑмӑл. Шупашкара ҫити автобуспа каян та тет, унта кайран вара Ҫавал урлӑ каҫсассӑнах пирӗн ял тет. Вара тепӗр кунне тытрӑм та ҫав яла кайрӑм. Амӑшӗпе тӗл пулса калаҫрӑм, тӑванӗсемпе, Клавдия Ивановна учительницӑпа, вот калаҫса ҫӳретӗп ҫапла, паллашса ҫӳретӗп, ман пуҫра кӗнеке ҫуралчӗ. Сӑлтӑрсем Михаил Николаевич, ҫак тӑванӗсемпе, юлташӗсемпе, ҫывӑх ҫыннисемпе, амӑшӗсемпе калаҫни сире, тен, «Мальчик из Шоршел», «Парень светлых крыльев», «Ҫӑлтӑрсем кӗнекесене те ҫырма пулӑшнӑ? Ҫав, ҫапла ӗнтӗ, ҫапла вӗсемпе калаҫса ман пуҫ ҫуралчӗ, ҫапла. Каялла таврӑнатӑп, ҫуран таврӑнатӑп. Пӗтӗмпе Шуршӑлтан Шупашкара ҫуран таврӑнтӑм. Пӗтӗмпе шухӑшласа вот мӗнле кӗнеке пулать, мӗн пулать. Вара кӗнекене ӗнтӗ ҫырса пӗтертӗм. Ҫырса пӗтертӗм те Зина патне ӗнтӗ Зинӑна лайӑх пӗлеп те-ха ӗнтӗ кайрӑм та вулаттарап. Зина калать хайхи, ман тетене вулаттармалла тет. Иван Григорьевич Шупашкарта Гагарин урамӗнче пурӑнатчӗ ҫиччӗмӗш ҫуртра. Вара ун патне кайрӑмӑр. Вӑл вара хӑвар-ха терӗ, пӑхса тухам терӗ. Вара пӑхса тухрӗ те, мӗн тет, атя тет, ун сӑмах ҫырса парам тет, тӗлӗнмелле лайӑх япала пулать тет. Ун сӑмах ҫырса пачӗ, вара Ялав журналра виҫӗ номерте пичетлерес. Унӑн Иван Григорьевич ум сӑмахӗпе питӗ хитре ум сӑмахчӗ. Иван Григорьевич питӗ ӑслӑ ҫынччӗ. Вӑл ӗнтӗ асли пулнӑ вӗсен. Вӑл ҫак кӗнеке ман пурнӑҫра питӗ пысӑк вырӑн йышӑнчӗ. Тӳрех ӑна кӗнекен кӑларчӗҫ, тӳрех вырӑсла куҫарса кӑларчӗҫ. Унтан вара ытти чӗлхесене пушкӑртла, кӑркӑсла, алтайла. Ытти ют ҫӗршыв чӗлхисене куҫарма тытӑнчӗҫ. Пӗрремӗш хут ман ҫинчен Мускаври хаҫатсенче талантлӑ писатель тесе каласси те ҫак кӗнекепе ҫыхӑннӑ. Ӑна вара вӗренӳ кӗнекисене, калавсене кӗртрӗҫ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа паян кун калӑпӑр, вот мӗн Юхма Мишши тесе калаҫҫӗ те, халь ӗнтӗ мӗн пӗрремӗш класра е иккӗмӗш класра ман ҫак калавне вуланӑ ҫынсем хӑйсем ватӑ ӗнтӗ, тӗлӗнсе каяҫҫӗ. Вӗсем вӗсен шучӗпе вӑл Юхма Мишши тахҫан-тахҫан пурӑннӑ ҫын пек ӗнтӗ. Вот ҫавӑн пек пӗрремӗш кӗнеке ҫавӑн пек пулчӗ. Ҫак кӗнеке ҫырса пӗтернӗ хыҫҫӑн вара эпир унпа паллашрӑмӑр. Ун патне эпӗ мӗне Сӑлтӑр хулине кайса килтӗм. Сӑлтӑр хулинче ун хваттерӗнче пултӑм. Пурӗ виҫӗ хутчен пулнӑ эпӗ ун патӗнче хваттерӗнче. Сӑлтӑр хулине кӑтартса ҫӳрерӗ. Хӑй пӳлӗмӗнче хваттерӗнче чей пӗрле ӗҫсе калаҫса лартӑмӑр. Вот паллашасси ҫавӑн пек пулнӑ. Мӗнлерех ҫын пулнӑ-ши вӑл? Каласа парӑр-ха ун ҫинчен кӗскенрех. Вот унпа тӗл пулнисем, калаҫнисем, вот паян кун куҫ умне тухса тӑрать, кӑштах шухӑшлӑ, васкамасӑр калаҫакан, калӑпӑр, вот ҫынна ырӑ тума ҫуралнӑ ҫынччӗ вӑл, ҫынна ырӑ ҫын. Мӗнле ыйтупа калаҫсассӑн та кашни хӑй патне пыракан ҫынна, ун патне пыракан ҫынсене курнӑ, эпир калаҫнӑ вӑхӑтра ҫапла пыра-пыра пурне те йышӑнатчӗ, пуринпе те калаҫма тӑрӑшатчӗ, пурне те пулӑшма тӑрӑшатчӗ. Вот ҫавӑн пек ырӑ кӑмӑллӑ ҫын пулнӑ вӑл. Апла пулсан вӑл кӑмӑл-сипет тӗлӗшӗнчен питӗ сӑпайлӑ та ырӑ кӑмӑллӑ ҫын пулнӑ. Сӑпайлӑхӗ унӑн сӑпайлӑхӗ тӗлӗнтерет. Вот пӗтӗм тӗнче пӗлекен ҫын вӗт-ха. Вот ун патне пыракан ҫынна кашни ҫынна кӑмӑлласа йышӑннӑ. Михаил Николаевич, вот вӑрттӑнлӑх мар пулсан эсир пӗр-пӗринчен мӗн вӗреннӗ? Ытларах эпӗ вӗреннӗ ӗнтӗ Андриян Григорьевичран. Андриян Григорьевичран калӑпӑр, вот чӑтӑмлӑха, ҫын каланине итлеме, итлесе ларма, вот унран чӑнласа тӗлӗнеттӗмччӗ. Вот эпир пӗррехинче ҫав чей ӗҫсе ларатпӑр, ун мӗнӗнчен те хваттерӗнче, вот пырса кӗчӗ Чӑваш Республикинчен те ялтан килнӗ ҫын ӗнтӗ. Вот ҫавӑнта вӗт-ха каласа парать, хӑй ҫинчен каласа парать ӗнтӗ. Ним чӗнмесӗр куҫран пӑхса итлесе ларчӗ. Маншӑн вӑл вот калӑпӑр, эп васкап-ха тесе каласси те, мӗн те, нимӗн те ҫапла вот чӑтӑмлӑ итлесе ларчӗ. Унран вӗренмеллисем нумай пулнӑ, нумай пулнӑ вӑл. Тӗлӗнмелле, пирӗн чӑваш халӑхне тӳпене ҫӗклекен ҫын тесе шутлатӑп эп ӑна. Ӑҫта кайсассӑн та, калӑпӑр, хӑш-пӗр чухне ӗнтӗ эп нумай ҫул ҫӳренӗ. Аякра чухне вот Чӑваш Республики ӗҫсене те пӗлмеҫҫӗ. Вара тӳрех, о, Космонавт ҫӗршывӗнчен тӳрех ҫавна калатчӗҫ. Космонавт ҫӗршывӗнчен вӑт тӗлӗнмелли вӑл виҫҫӗмӗш космонавт та ӗнтӗ. Питӗ савӑнатӑп халӑхӑн ун пек маттур, чаплӑ ача ывӑл пулнӑшӑн. Кайран вара эпӗ виҫҫӗмӗш кӗнеке мана ыйтрӗҫ, политиздат вӑл ӗнтӗ эпӗ тутар революционерӗ Мулланур Вахитов ҫинчен кӗнеке ҫырнӑччӗ, политиздатра кӑларнӑ. Кункӑш вилӗмсӗр кайӑк ятлӑ кӗнеке ӗнтӗ. Вара ҫамрӑксем Андриян Николаев наши космонавт текен ярӑмччӗ вӗсен. Кӗнекине ҫырса пӗтертӗм. Тухса ӗлкӗреймерӗм. Ҫӗршыв кайрӗ. Вӑл издательствӑна хупрӗҫ. Вара вӑл кӗнекене пӗр хамӑр вӑл халь пӗтӗм тиражӗ Николаев музейӗнче Шуршӑлта. Вӑл питӗ лайӑх кӗнеке, шухӑшлӑ философиллӗ кӗнеке вӑл. Пысӑккисем вуласа вӑл кӗнеке. Пирӗн Андриян Григорьевич Николаев чӑваш халӑх халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлӗ, паттӑр терӗмӗр, сӑпайлӑ чӑннипех те маттур. Пирӗн паянхи ҫын мӗнле пулмалла? Андриян пирӗн тӗслӗх пур. Андриян Григорьевич ун пек пулма тӑрӑшмалла. Юратмалла, кашни инкеке лекнӗ ҫынна пулӑшма тӑрӑшмалла. Вара чӑн-чӑн арҫын тесе калама пулать. Мӗнле пулсассӑн та арҫын вӗт вӑл хӑйне ҫапла мӗн ӗнтӗ арҫын пек туйса кашни инкеке, кашни йывӑрлӑха лекме лекнӗ ҫынна пулӑшакан ҫын пулмалла. Михаил, Михаил Николаевич Тайдабуч пирӗн ыйтусене уҫӑмлатса панӑшӑн ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Хисеплӗ куракансем, эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Тавтапуҫ, тавтапуҫ сире пурсӑра та чипер юлӑр.